CCI-TL hamutuk ho Institutu Kualidade Timor-Leste realiza semináriu kona-ba kualidade, estandarizasaun, akreditasaun no sertifikasaun ba produtu. Vise asuntu promosaun no kooperasaun Kámara Komérsiu no Indústria Timor-Leste, CCI-TL, Herquilina Fernandes Alves, informa ba jornalista sira iha CTET Manleu, kinta-feira, loron 23, fulan Marsu tinan 2023. Herquilina esplika, objetivu husi semináriu ne'e mak atu halo diskusaun kona-ba padraun lei hirak ne'ebé Timor-Leste iha no fasilidade laboratóriu, oinsá Timor bele prepara an atu kria laboratóriu rasik. Objetivu kona-ba padraun sira, laboratóriu, no oinsá Timor bele prepara an atu bele kria laboratóriu rasik, sertifikasaun sira ba produtu, ba produtu importasaun, ba produtu sira ne'ebé maka hanesan produtu lokál, prepara esportasaun, iha tempu badak Timor-Leste atu adere membru WTO AD, ne'ebé sai kritériu ba sai para ita-nia. Iha sorin seluk, Prezidente Institutu para Kualidade de Timor-Leste, IQTL-IP, Rosinto de Souza Monteiro, konsidera semináriu ida-ne'e importante tebes ba setór privadu sira no mós ba povu Timor-Leste, tanba ko'alia kona-ba kualidade tenke iha sasukat ruma hodi bele define kualidade ne'e rasik. Semináriu ne'ebé maka importante tebes, ya. Semináriu importante ba setór privadu sira. No mós ita-nia povu Timor-Leste, tanba buat ida kualidade, ita ko'alia kona-ba kualidade, ita tenke iha sasukat ruma ne'ebé maka ita bele define kualidade ida. Se ita temi de'it lia kona kualidade, mas ita la iha servisus ne'ebé maka komplementa rezultadu de kualidade ne'e difisil. Ne'e mak saida, ne'e mak ohin sira ko'alia kona-ba estandarizasaun ba produtu, akreditasaun ba iha laboratóriu sira ne'ebé mak iha Timor-Leste, no mós sertifika ba iha produtu ne'e rasik para atu bele ba iha merkadu. Ida-ne'e maka importante husi. Enkuantu IQTL-IP rasik iha orsamentu hamutuk 105.000 dolar amerikanu, hodi sosa instrumentu iha etapa dahuluk ba tinan 2023. Reportajen Febriana dos Santos, Celestina Falo, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.